Plougras amañ gwechall, hemañ a oa ur person pinvik peogwir anezhi ur c'hure. Hag ar c'hure-se, hennezh a rae katekiz da vugale, da vugale vihan, 'blam dezhe d'ober o gomunion hag o goñfirmasion. Hag a-nevez 20 bugel 'veze aze hag peder zun a-raok ar gomunion hag a-raok ar goñfirmasion a-nevez lâret dezhe divrodet hag he c'hoarezed kristen 'veze diwar hiziv bugale gaezh a renkfed pediñ 'vit ur sant pe ur santez bep noz. Gwechall ar vugale a sente hañ. Mod all 'vije ur bourre. Hag 'benn teir zun amañ a c'houlenn diganec'h da gepet diskañ mat ur gital. Hag teir zun a oa tremenet goude hag ar c'hure a c'houlennas digant O, digant e vugale e veze disket mat ha peurdogetel, c'hoant da welet. Hag ar c'hure e c'houlennas digant Job bihan 'veze ha te disket mat az peus da getel 'vit p'en zan a bedez bep noz. Me Bet Job bihan ha bet evit Sant Eozen, hennezh eo patron ar Bretoned. Ha va gwell vat a ra. Ha goude ur c'hure a c'houlennas digant ur plac'h vihan ha te evit Pinezan a bedez. Me 'bed evit Sant-Azanna, honnezh eo patronez ar Bretoned. Ha gwell vat a ra 'nezhañ. Hag oa Pierre Bihan oa 'ba ar voñs, hennezh a blege e benn hag ur c'hure e c'houlennas digantañ Ha te, Pierre Bihan, 'vit pin zant a bedez? Ha me 'meañ a bed 'vit ur zant, met hennezh n'eo ket ur zant dezhañ amañ. Hennezh zo zant a zo deuet deus ar broioù zo, Stuart. Hag Hennezh a vournicho bara din betek fin ma vuhez, emezañ. Hennezh eo ar sandwich.